ro rej ineen Juda, koṃwin roñjake men in. Koṃwin kalimjek kōn etan Irooj im ba bwe koṃij kabuñ ñan Anij in Israel. Naan ko koṃij ba rej jab ṃool. Im koṃij kalimjek im ba bwe kōm armej in jikin kweilọk eo ekwōjarjar, im bwe koṃij lōke ami kōjatdikdik ioon Anij in Israel, eo etan Irooj ekajoor bōtata. Irooj ej ba ñan Israel, ettoot ke iar kanooj kōn men ko renaaj waḷọk, innām ejjab etto iar kōṃṃan bwe ren waḷọk? Erkein jeḷā wōt ke Gibeah im kabūroṃōj enaaj pen āinwōt an, im ejāmin oktak āinwōt braan. Iar kanooj kōn iju ko im kwaḷọk elōñ men ko ṃokta jān aer waḷọk. Kōnke kwōn jab maroñ in ba ke ekjab ko aṃ raar kōṃṃani. Ak men in ej ko im men ko otemjej iar kanooj kaki eṃōj aer waḷọk. Ta kwōj jab kile bwe naan in ri kanooj ko aō reṃool ke? Kiiō inaaj kōnnaan eok kōn men ko rekāāl renaaj waḷọk. Jet men ko iar jab kalikkari ṃokta, ij kab kōṃṃan bwe men kein ren waḷọk kiiō. Ejjeḷọk iaan men kein renaaj waḷọk ilo iien ko rej mootḷọk. Eḷaññe ear wōr, innām kwōnaaj kar ba ettoot ke raar jeḷā kaki. Ijeḷā ke kwōj jab juon eo etiljek bwe en kar alikkar wōt ke kwe juon ri-Ju. Eñin unin an kar juon roñ. Ña ij dipej illu bwe armej ren nōbar eta. Ij jab kwaḷọk aō jāmin kọkkure eok. Iar mālejjoñ eok ilo bwil im eñtaan, āinwōt an kwaḷọk an karreoik silver kōn kijeek. Ijāmin kōtḷọk bwe en enana eta, im bwe bar juon en bōk aiboojoj, ear ekkar bwe en aō wōt. Irooj ej ba, Ri-Israel, koṃ ro iar kūr er, koṃwin roñjake eō. Ña ij Anij eo ejañin jino, eo bar ejjeḷọk ijellọkin. Peik iar kōṃṃan pedped in lañ in, im iar erḷọke lañ. Ña ij kūrḷọk Koṃ otemjej, koṃwin kōtḷọktok im roñjake eō. Ejjeḷọk iaami anij ko reṃōṇōṇō bwe armej eo iar kāālōte enaaj tariṇae Babilon. Inaaj kōṃṃani men ko ikōṇaan bwe en kōṃṃani. Ña eo iar kōnono im kūr e, inaaj āñintok im leḷọk ñan e jeraaṃṃan. Kiiō koṃwin rọọltok ñan ippa im roñjake men eo ij ba. Jān etto iar kaalikkar aō kōnono ñan koṃ, im iien otemjej ij kōṃṃan bwe men ko aō ren ṃōk. Kiiō eṃōj an Irooj Anij letok ñan eō kajoor eo an im jilkintok eō. Anij eo ekwōjarjar an Israel, im ej Irooj eo ear lọmọọren koṃ ej ba, Ña ij Irooj ami Anij, eo ekōṇaan keeñtaan koṃ kōn men ko reṃṃan ñan koṃ, im tōl koṃ ilo iaḷ eo koṃij aikuj in ilọk ie ḷọk. Iọkwe bwe koṃwin kar roñjake eō naan in jiroñ ko aō. Jeraaṃṃan enaaj kar kilbwilbwil iomi, āinwōt juon dān enaaj rōj. Anjọ enaaj kar iwōj ñan koṃ, āinwōt an ṇo ko tōpar. Ro ineen renaaj kar lōñ āinwōt bok ko ippān ijet, im enaaj kar lukwarkware laḷ eo bwe ren jab jorrāān. Koṃwin diwōjḷọk jān Babilon im ilọk ilo aelōñ. Koṃwin lañlōñ im kwaḷọk kōn ennaan in, im kaalikkar ilo jabdewōt jikin eṃōj an Irooj lọmọọren Israel karijeran. Ke Irooj ear tōl ro juon jab ṃōr ñan er. Ekar rupe dekā eo im dān ekar tọọrḷọk. Irooj ej ba, ejjeḷọk jikin anemkwōj ñan ri jerọwiwi. Hallelujah. Kaṃṃoolol Anij ijo kwōj pād ie. Irooj Anij, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok ilo jibboñin rainin. Irooj, koṃṃool Koṃṃool kōn juon raan eṃṃan Irooj kōm maroñ in kobatok Anij im ñan kabuñ ñan eok im kautiej eok Irooj. Koṃṃool kōn am kobatok Irooj Jisōs, ejjeḷọk jorrāān ear waḷọk ñan kōm Anij ilo juon boñōn eo kōm ar kiki ilowaan Irooj. Koṃṃool kōn jouj eo aṃ Irooj. Koṃṃool kōn kōto in Anij im kōmij ukluk ukuṃaan Irooj. Koṃṃool kōn ajri rein nejim Irooj. Koṃṃool kōn karijeraṃ Irooj. Anij, eḷap unin bwe kōmin itok iṃaan mejaṃ Anij im kautiej eok. Anij, kōnke ej tōllọk im bōk utiej im aiboojoj Irooj. Lewōj rainin Irooj, lewōj aolep men ko otemjej Anij im kōm ar kobatok kaki ilo jibboñōn in rainin Anij. Anij, kōṃṃan bwe kwōnaaj tōl kōm ilo jibboñōn in rainin im kwōnaaj jilkintok aṃ enjeḷ, eḷaptata jilkintok aṃ Jetōb Kwōjarjar bwe en kamaroñ kōm im tōl kōm ilo jibboñōn in rainin Anij. Koṃṃool kōn mour im ājmour Irooj, kōmij kūr ñan kwe Anij im kajjitōk bwe kwōn wanlaḷtak jān tūroon eo aṃ im kamaroñ kōm Irooj. Anij, kōmij jeorḷọk am bōd ilo jabdewōt likjab kein aṃ Anij. Āinwōt ke kōm armej dien mej Irooj, ña ij jar Anij bwe kwōn jouj Anij im jeorḷọk am bōd ilo elōñ wāween Irooj. Anij, koṃṃool kōn rainin Irooj, koṃṃool kōn tōl eo aṃ Anij. Koṃṃool kōn Nejiṃ Jisōs Kraist Anij eo ear toto ioon debwāāl ilo 2000 iiō emootḷọk Anij bwe en kōṃṃan iaḷ in jeraaṃṃan ñan kōm otemjej Irooj Jisōs. Koṃṃool kōn kāālōt in aṃ Anij eo kwaar kāālōt kōm Irooj, ibwiljin ro jeim im jatim Irooj, im kōṃṃan bwe kwōn likūt tūrej in aṃ Anij ilo iooṃ Irooj. Ña ij jar Irooj im kajjitōk kōn tōl eo aṃ Anij ilo iooṃ Irooj Jisōs. Koṃṃool. Ña ij jar Irooj im lewōj rikaki rein jinem im jemem Irooj im rej tōl kōm ilo eklejia kein an King Worldwide Irooj. Koṃṃool kōn Doctor Marocco kab Pastor Colleen Irooj. Anij, ilo aerro naaj rijilọk ilo jibboñōn in rainin, ña ij jar kōn kajoor eo aṃ Anij ilo ioerro Irooj, kwōnaaj kamaroñ erro Anij ilo jabdewōt jerbal ko renaaj kōṃṃani ilo rainin Anij. Anij, ña ij jar kōn tōl eo aṃ Irooj, kwōnaaj kọkkure aolepen plan ko an tepil Anij ilo ioerro ilo rainin Anij. Anij, kamaroñ erro Irooj, kōṃṃan bwe erro enaaj itoitak ilo kapoon in iaḷ kein Irooj. Ña ij jar Irooj bwe kwōn jouj Irooj im tōl erro Irooj. Lewōj rikaki rein jinem kab jemem Irooj. Koṃṃool kōn Pastor Tajen Irooj. Koṃṃool kōn Pastor Pete Irooj. Kōjerbal erro Anij ilo raan kein āliktata Irooj. Ña ij jar Irooj im kaṃṃoolol eok kōn juon jibboñ eṃṃan im aiboojoj. Kōmij nōbar eok Anij im kōmij kūr ñan kwe Irooj bwe kwōn jouj Anij im pād ippem ilo rainin Irooj Jisōs. Ilo etaṃ Jisōs. Ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Hallelujah. Jenaaj wōnṃaanḷọk im jar kōn ṃadṃōd in. Amen. Ilo ad kajitōḷ peid ñan eañ kab rak bwe Anij en kōtḷọktok armej ro an Kiiñ. Amen. Hallelujah. Ilo Aiseia 43 im 5 ej ba, kwōn jab lōḷñọñ bwe ña ij pād ippaṃ. Minister Lunej, wōnṃaanḷọk im tōl kōjeañ. Jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok jibboñōn in rainin Jisōs. Kōmij jar im kūr ilo etaṃ im lewōj ṃadṃōd in ilo jukjuk im pād in. Kōmij jar kōn an armej Irooj Jisōs bwe kwe eo kwōj bōktok armej, kwe eo kwōnaaj kōṃṃan bwe ren kōṃṃan oktak ñan mour kein aer im barāinwōt ñan family kein aer. Kōmij jar im lewōj ṃadṃōd in ilo jukjuk im pād in bwe Irooj kwōn kōtḷọk armej jān aolepen kona kein emān. Jibboñōn in rainin kōmij jar im errā im rally ippān doon ilo am jar im kajitōḷọk peim ñan North im claim-i North ilo etaṃ Jisōs. Kwōnaaj kōtḷọk North, kōtḷọk armej rein im rej ṃad kōn ta kein rej ṃad kaki, stronghold kein rej go through ilo mour Irooj Jisōs. Ña ij jar kōn breakthrough bwe Irooj kwōnaaj kōtḷọk er im kōṃṃan bwe ren itok ñan Kings Irooj Jisōs. Kōmij jar bwe Irooj kwōnaaj kōṃṃan bwe armej rein ren belong to KC. O, kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane, ta in ej pojak in bōk jikin ilo North Side, ilo Enid Irooj Jisōs. Ña ij jar kōn youth rein, ña ij jar kōn kōrā im eṃṃaan, ña ij jar kōn jiroñ im likao, young adult rein, rein im rej pālele waan Irooj Jisōs, rein im rej bōk dān in kadek kein Irooj Jisōs, drug kein rekajoor. Ña ij jar bwe Irooj kwōnaaj kōtḷọk er, kwōnaaj kōjerbal er Irooj Jisōs. Eḷaññe kwaar kōjerbal kōm ilo jerbal in, kwōnaaj barāinwōt bōktok er im kōjerbal er Irooj Jisōs. Kōmij jar kōn harvest in ilo North bwe Irooj kwōnaaj kōṃṃan bwe en rōḷọk jān ta kein rej lokjak kaki ilo mour. Kōmij jar im claim e ilo eto etaṃ Jisōs ekajoor. Come on, kajjuḷọk peiṃ ñan South. Kōmij jar ilo etaṃ Jisōs, kōrọọlḷọk armej rein jān South. Ri-Ṃajeḷ rein Irooj Jisōs. Rein im rej lokjak ilo mour. Rein im rej kōṃṃani gamble kein. Rein im rej bōk dān in kadek kein. Jikka kab tobacco kein Irooj Jisōs. Drug kein rekajoor Irooj Jisōs, ña ij jar bwe kwōnaaj kōrọọlḷọk er, kwōnaaj kōnono būrueir im kōṃṃan bwe ren rọọlḷọk jān ta kein rej lokjak kaki ilo kajjojo raan Irooj Jisōs. Kōṃṃan bwe armej rein im ri-Ṃajeḷ rein ilo South Enid Irooj Jisōs renaaj rọọlḷọk, renaaj rọọlḷọk im renaaj itok ñan Kings Irooj Jisōs. Kōmij jar im claim e North ilo etaṃ Jisōs, ilo etaṃ Jisōs. South, kwōnaaj rọọlḷọk, kwōnaaj rọọlḷọk. Kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Come on, kajjuḷọk peiṃ ñan East, kōmij claim e East, kōmij claim e kajjojo group in armej rein ilo East bwe Irooj Jisōs kwōnaaj kōrọọlḷọk er im kwōnaaj kōṃṃan bwe ren itok ñan Kings Irooj Jisōs. Ña ij jar kōn kajjojo ta ko rej go through ilo mour, men ko repen im rejjab maroñi. Irooj, ij jar bwe kwōnaaj kōpeḷḷọk kōjām im kōṃṃan bwe ren jino aer rọọlḷọk im itok ñan lọmọọr Irooj Jisōs. Kōmij jar kōn lọmọọr ilo aolepen East Side Irooj Jisōs, ioon ri-Ṃajeḷ rein. Kwōnaaj kōṃṃan bwe ren rọọlḷọk Irooj Jisōs. Ña ij jar im ij claim e East Enid bwe Irooj kwōnaaj kōṃṃan bwe Irooj ren rọọlḷọk im itok ñan Kings Irooj Jisōs. Kōmij jar im kōmij claim e ilo eto etaṃ Jisōs. Ilo eto etaṃ Jisōs, kajjuḷọk peiṃ ñan West. Irooj Jisōs, kōmij jar im kōmij lewōj West. Ṃadṃōd in ilo West bwe Irooj kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kōṃṃan bwe West enaaj itok ñan lọmọọr. Kōṃṃan bwe West enaaj belong to KC. Kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok kōn ta kein kwōj kōṃṃane im ta kein rej pojak in bōk jikin. Kōṃṃan bwe armej rein rej lokjak, armej rein im rej pen būrueir kōn ta kein rej ṃad kaki Irooj Jisōs. Ña ij jar bwe ilo eto etaṃ Jisōs ekajoor, kwōnaaj kōrọọlḷọk er Irooj Jisōs. Kwōnaaj kōrọọlḷọk er im kōṃṃan bwe harvest in ilo West enaaj rọọlḷọk im itok ñan lọmọọr Irooj Jisōs. Kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Hallelujah. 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 Jen jar kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar ilo iien kabuñ kein ad. Amen. Hallelujah. Eñin ej kōttōpar eo ad eo bwe jen itok iṃaan mejān Anij, jen obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Ilo Jerbal 2 im 1 ej ba, ke ej jet raan in Pentekost, ro ri tōmak otemjej raar koba ippān doon ilo juon jikin. Im eṃōkaj an juon ainikien jān lañ, āinwōt ainikien ko reḷḷap, buñ im kobrak aolepen ṃweo raar jijet ie. Innām raar lo juon men āinwōt lo ko reurur rej wōtlọk im jok ioer kajjojo. Er otemjej raar obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Innām jino aer kōnnaan ilo elōñ kain kajin āinwōt an Jetōb kōmaroñ er. Kōrā in tikōn ro pein, wōnṃaanḷọk im jar kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar. Hallelujah. Jar ijo kwōj pād ie. Nōbar etaṃ Jisōs. Koṃṃool, koṃṃool, koṃṃool Irooj. Koṃṃool Anij. Jen jar. Kōmij kautiej eok im kōmij nōbar eok Irooj Jisōs ilo jibboñōn in rainin Irooj Jisōs ilo am itok iṃaan mejaṃ im claim e eṃṃakūt an Jetōb Kwōjarjar. Kōmij jar Irooj Anij ilo kajjojo jibboñōn kein ilo am kobatok ippān doon. Kōmij jar Irooj Jisōs kōn eṃṃakūt an Jetōb Kwōjarjar, kwōnaaj kōṃṃakūt armej rein aṃ. Kōṃṃan bwe Irooj Anij ro rej jañin kar jino aer eñjake eok, kwōnaaj kōṃṃan bwe Irooj Jisōs ren eñjake eok. Rein rej jañin kar jino aer kōnono kōn lo ko, kwōnaaj kōṃṃan bwe ren jino kōnono kōn lo ko. O Irooj, kōṃṃan bwe kōmin āinwōt ro ilo po eo Irooj Jisōs, 120 ilo aer kar koba ippān doon im bōro juon Irooj Jisōs. Kwaar kōṃṃan bwe ren bōk āinwōt eñjake in Irooj Jisōs, im kwaar kōṃṃan bwe kōmin eñjake ilo kajjojo jibboñōn kein Irooj Jisōs. Kōmij jar bwe eṃṃakūt an Jetōb Kwōjarjar en eṃṃakūt jān lōñ ñan ṃaan, en eṃṃakūt jān bōro ñan bōro, en eṃṃakūt jān jea ñan jea Irooj Jisōs. Eñin men eo kōmij aikuji eḷaptata ñan mour kein am ilo kajjojo iien kein ilo am tōpraktok iṃaan mejaṃ Irooj Jisōs. Kōmij jar bwe kwōn kobrak mour kein am Irooj Jisōs. Kōmij jar im lewōj kajjojo ministry kein ilo aer itok ilo kajjojo iien service kein ilo aṃ kōrọọl kōrā ministry, eṃṃaan ministry, young adult ministry, ajri ministry, youth ministry, kōmij jar bwe Jetōb Kwōjarjar kwōnaaj jinoin aṃ eṃṃakūt ilo kajjojo iien service kein aer. Kōmij claim e eṃṃakūt an Jetōb Kwōjarjar ilo kajjojo iien kein Irooj Anij. Kōmij jar im lewōj barāinwōt life group kein im home cell kein kajjojo Irooj Jisōs, bwe Jetōb Kwōjarjar kwōnaaj jinoin aṃ kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo am claim e aolepen iien kein ilo am itok iṃaan mejaṃ Irooj Jisōs. Kōmij jar bwe Irooj Jisōs kwōn kōṃṃan bwe Irooj Jisōs kōmin obrak. Kōṃṃan bwe Irooj Jisōs Jetōb Kwōjarjar eo aṃ en jab ilọk jān kōm Irooj Jisōs. Ak kōmij jar bwe ilo aolep iien kein ilo am itok iṃaan mejaṃ kōn kwe eo kwōj kobrak mour kein am. Ilo am claim e eṃṃakūt an Jetōb Kwōjarjar bar juon alen. Ilo etan Nejiṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Hallelujah, hallelujah. Jen wōnṃaanḷọk im jar kōn finance. Jen kotak finance eo an Maui, 3 million, 3.5 million ilo kajjojo allōñ, barāinwōt ilo Dallas. Jen kotak finance eo an FIC, 30,000 ilo kajjojo allōñ, barāinwōt Springdale. Enōt in 20,000 ilo kajjojo wiik. Jar kōn personal eo aṃ, finance eo aṃ, jar bwe Anij en letok ñan kōjro jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt. Ilo Matu 6:11, letok ñan kōm kijem rainin. Kōrā in rikaki Loen, kwōn wōnṃaanḷọk im jar kōn finance. Hallelujah, Jisōs, koṃṃool. Jen jar. Kōmij kaṃṃoolol eok Irooj Anij ilo jibboñōn rainin. Kōmij jar kōn finance. Kōmij jar kōn jeraaṃṃan eo aṃ bwe kwōn kōjeraaṃṃan elōñ baaṃle ilo am itok iṃaan mejaṃ, ilo am lewōj ñan eok. Kōmij jar kōn jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt wāween am manage budget kein am. Irooj Jisōs, kōmij jar bwe kwōn jipañ kōm. Jipañ kōm bwe kōmin jeḷā ta ko kōmij bōki im rekkar ñan finance kein am. Jipañ kōm bwe kōmin jab bōk ta ko me kōmij jab aikuji im renaaj itok bwe ren kọkkure finance kein am. Kōmij jar ilo jibboñōn in rainin bwe kwōn lutōk aṃ kōjeraaṃṃan ioon kajjojo baaṃle kein an Kings. Kōmij jar ilo jibboñōn in rainin kōn 3.5 amount in an Dallas, Irooj Jisōs. Kōmij jar bwe kwōn raise up elōñ ri lewōj bwe ren maroñ in meet i joñan amount in im kwaar likūt ilo būruon taktō in jemām. Kōmij barāinwōt jar kōn 3.5 joñan amount in ilo Maui, Irooj Jisōs. Kōmij jar bwe kwōn jipañ er, kwōnaaj raise up elōñ ro renaaj ṃōṇōṇō in lewōj ilo būrueir bwe ren maroñ in meet i joñan amount in. Meñe amount kein kōm maroñ kalimjeke ilo eḷap, ak kōmij kaṃṃoolol eok bwe Irooj Jisōs kwōj am jikin kone im ejjeḷọk men epen ñan eok. Kwōj ba ilo naan ko aṃ bwe kōmin kajjitōk aolepen men kein ilo āt eo etaṃ. Kōmij jar im lewōj Arkansas, Irooj Jisōs. Kōmij barāinwōt jar kōn 30,000 ilo kajjojo allōñ. Irooj Jisōs, ij jar bwe kwōn jouj im jipañ Arkansas rein, Irooj Jisōs, bwe ren maroñ in meet i joñan amount in. Lewōj Enid in, Irooj, 20,000 ilo kajjojo wiik. Kwōnaaj raise up elōñ ro im renaaj lewōj ñan eok. Kōṃṃan bwe kōmin armej in mālejjoñ eok. Kōṃṃan bwe kōmin jab kọọtte eok ilo aṃ kōjeraaṃṃan kōm. Lewōj Enid in, Irooj Jisōs, bwe kwōn jipañ kōm kōn joñan amount in, 20,000 ilo kajjojo wiik. Ij jar kōn 30,000 amount in an FIC ilo an kajjojo extension jutak ilikin FIC. Kōṃṃan bwe kōmin lo men in aikuj in an FIC ilo aer kadiwōjḷọk rikaki, Irooj Jisōs. Kōṃṃan bwe kōmin meet i joñan amount in im kwaar likūt ilo būruon pastor in jemām, Irooj Jisōs, barāinwōt rein im rej jerbal ilo FIC. Kōmij barāinwōt jar kōn kajjojo extension im amount ko aer. Kōmij lewōj finance bar juon alen bwe kwōn kōjeraaṃṃan kōm. Ilo etaṃ Jisōs kōmij jar im ba koṃṃool wōt. Amen. Hallelujah. Ilo ad kajjitōk peid ñan vision in. Amen. Aolep ren ba 12, 120, 530. Hallelujah. Tikōn ej Takrino, kwōn wōnṃaantak im tōl kōjeañ ilo ad jar kōn vision in. Ilo Jerbal, ilo Jabōn Kōnnaan 29 im 18 ej ba, eḷaññe ejjeḷọk naan in katakin jān Irooj ilo juon jikin, innām armej ro ie rej jebwābwe. Amen. Hallelujah. Wōnṃaanḷọk wōt. Jen bar jar. Ilo ad kajjitōk peid ñan vision in, armej ro an Anij, eklejia in ej eklejia in kōḷap ilo jar. Amen ke? Jen jar. Kōmij nōbar im kaṃṃoolol eok Anij ilo jibboñōn rainin. Kōmij kōtḷọk waj vision kein ruo. Lewōj vision in an Doctor James Marako im Pastor Colin. Ta in kwaar letok ioon aerro Irooj Jisōs. Kōmij lewōj 1,200 jikin ko ilo kajjojo mainland, Marshall Island, Hawaii, kōmij tōmak eok Irooj Jisōs bwe kwōj pojak in raise up im kadiwōjḷọk elōñ rūkaki ilo aer kōṃṃane field in ekalo Irooj Jisōs. Kōmij lewōj 1,020 armej ilo kajjojo Sunday ilo service ilo koba in aolep kiiñ Irooj, kōmij tōmak eok kōn ta in bwe ej pojak in bōk jikin ilo 2025 Irooj Jisōs. Kōmij lewōj vision in an rūkaki rein jemām ilo ministry in an ri-Ṃajeḷ, Pastor Jackson im Pastor Pete Irooj. Kōmij tōmak eok kōn 500 jikin ko rej pojak in peḷḷọk Irooj ilo kajjojo extension kein an ri-Ṃajeḷ. Kōmij tōmak eok bwe kwōj pojak in kōpeḷḷọk elōñ jikin ilo outer island ilo Marshall Island. Kadiwōjḷọk elōñ rūkaki rein rej pojak in willing ñan diwōjḷọk ñan kōṃṃane jerbal in aṃ Irooj. O Irooj Jisōs, ejjeḷọk men epen ñan kwe. Eñin bwe kōmin itok jibboñ otemjej im ñūr ñan kwe ilo vision in. Kōmij tōmak im kwaar leḷọk ioon rūkaki rein jinem im jemām. Kōmij tōmak eok kōn 30,000 kajjojo armej ilo Sunday otemjej. Rein im rej kobatok, pojak in kobatok Irooj Jisōs im kwōj uññūr būrueir bwe ren kobatok ilo iien service kein ilo aṃ kea kōn armej. Irooj Jisōs, kwaḷọk aṃ aiboojoj ioon vision in. O Irooj, koṃṃool, koṃṃool kōn ta in kwaar letok ioon rūkaki rein jinem im jemām. Āindein ña ij jar im ba ilo etaṃ Nejiṃ Jisōs. Amen. Hallelujah, hallelujah. Jen wōnṃaanḷọk im jar kōn building project. Amen. Jen kotak aolepen eklejia kein an Kiiñ. Jar kōn aolepen rūkaki rein im rej aikuj aer building. Jar bwe Anij en kwaḷọk an aiboojoj. Hallelujah. Ilo Sam 127 ej ba, eḷaññe Irooj ejjab kalōk ṃweo, innām ejjeḷọk tokjān jerbal an ro rej ekkar. Rūkaki Johnny, wōnṃaanḷọk im jar kōn building project. Jen jar kōn ṃwiin, jar kōn aolepen aikuj kein an ṃwiin. Hallelujah. Nōbar eok Jisōs. Jen jar. Jemām ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok ilo jibboñin rainin. O Irooj Jisōs, kōmij itok bwe kōmin jar kōn building project, kōmij jar kōn aolepen extension kein, rein rej aikuj building. Kwōnaaj bōktok elōñ business man, business woman, bwe ren pay up building kein. Kōmij aikuj building ñan aṃ anij ko itok im anij ko im itok im pukot tūrin mejaṃ. Kōmij jar kōn aolepen ijekein rej aikuj building. Bwe Irooj Jisōs kwōnaaj kōṃṃan bwe enaaj lōñ ro ren itok bwe ren pay up building kein. Kōmij jar kōn material, kōmij jar kōn supply ñan ta kein rej aikuj bwe ren bōk jikier. Kōmij jar kōn ṃwiin ilo Springdale. O kwōnaaj bōktok elōñ ro bwe ren itok bwe ren support Irooj Jisōs. Kōmij jar kōn building project Irooj Jisōs ilo Enid. Kōn ta kein, kōn carpet, kōn bathroom in. O ta kein rej aikuj bwe ren dedeḷọk, kwōnaaj kōnono būruon aolepen rein rej aikuj bwe ren bōk. Jisōs, koṃṃool. Koṃṃool, koṃṃool, koṃṃool. Hallelujah, hallelujah. Jen wōnṃaanḷọk im kajjitōk peid ñan folder in ilo ad jar kōn rūkaki rein jined im jemed. Jen jar kōn Doctor Marocco kab Pastor Colin. Jar kōn tōl eo an Anij ilo ioerro im rūkaki rein nejierro, president in im ej tōl kōjwōj, Pastor Saj kab Pastor Shannon. Im jar kōn rūkaki in jemed im ej tōl eklejia kein an ri-Ṃajeḷ, Pastor Tajen kab Pastor Pete im ajri rein nejierro im jibwierro. Im rūtto rein jinerro im jemerro. Im jen kotak aolepen ri-tōl rein kajjojo an aolepen extension kein. Amen. Hallelujah. Rom 8:33 ej ba, wōn enaaj liaakḷọk ro Anij ear kāālōt er? Anij make ej kwaḷọk bwe ejjeḷọk ruōer. Ilo Sam 91 im 11, Anij enaaj likūt enjeḷ ro an bwe en lale eok im kōjparok eok ijoko kwōj ilọk ie ḷọk. Kōrā in rūkaki Melissa, wōnṃaanḷọk im jar kōn rūkaki rein jined im jemed. Jar kōn rūkaki rein ijoko kwōj pād ie. Nōbar eok Jisōs. Jen jar ilo ad kajjitōk pād. Irooj kōmij nōbar im kaṃṃoolol eok, kōmij itok im lewōj rūkaki rein jinem im jemām Irooj Anij, koṃṃool kōn mour kein aerro, kōmij kaṃṃoolol eok kōn Doctor Marako Irooj Anij im Pastor Colin, koṃṃool kōn family in aerro. O Irooj Anij kōmij jar im kōrọọlwōj er ilo jibboñōn rainin, kōmij jar bwe Jetōb Kwōjarjar kwōnaaj kōṃṃan bwe ilo aerro rūtto kwōnaaj leḷọk kajoor ilo ānbwinnierro. Kōmij jar bwe kwōnaaj continue in kakajoor erro ilo aer rūttok ilo jibboñōn rainin, kōmij jar im kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane ilo jibboñōn rainin, lewōj erro men in aikuj kein aer, kōmij continue jar kōn kake eo aṃ Irooj Jisōs. Kōmij jar im lewōj team in aerro ilo Dallas, continue Irooj Jisōs. Kōmij jar bwe Irooj Anij kwōnaaj kōjerbal er ilo aer jutak likierro im kōṃṃane jerbal in ilo Dallas, kwōnaaj kōṃṃan bwe enaaj juon jikin eo im enaaj aṃ Irooj Jisōs ilo aer tōpar armej, kōmij jar im kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane ioon rūkaki rein, continue kōjerbal erro Irooj Jisōs. Kōmij jar bwe Jetōb Kwōjarjar kwōnaaj jipañ erro. Lewōj rūkaki rein nejierro, kōmij jar kōn Pastor Judge Irooj Jisōs im Pastor Jane and family in aerro, kōmij jar continue in tōl eo aṃ ioer, mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ Anij, kwōnaaj tōl er im kōjeraaṃṃan er Irooj Jisōs. Lewōj aolepen rein nejierro im rej jijet jutak likierro ilo kōṃṃane jerbal in, kōmij jar im kajjitōk ippaṃ Irooj Jisōs bwe kwōnaaj kōjerbal er. O iarabasi antarabaka ielelele ramamamama Jetōb Kwōjarjar. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Lewōj rūkaki rein jinem Irooj Jisōs ilo ministry in an ri Ṃajeḷ. O kōmij jar Irooj im kōrọọlwōj Pastor Tajen im Pastor Pete Irooj Jisōs, continue. Irooj kōmij jar kōn tōl eo aṃ ioerro, kōmij jar kōn continue kajoor im peran im laḷ Irooj Jisōs, kwōj lo būruerro Irooj Jisōs, kōmij jar im kōrọọlwōj erro Irooj Anij bwe kwōnaaj tōl erro, pād ippāerro ilo aer rūttok ilo jibboñōn rainin, kōmij jar bwe kwōnaaj kōjeraaṃṃan erro Irooj Anij, kōmij lewōj erro aolepen plan im kōttōpar kein aerro ilo iiō in. Ña jar Irooj Jisōs kōn ankilaṃ Irooj Jisōs. Lewōj erro im aolepen leading rūkaki rein im rej jijet jutak likierro ñan kōṃṃane jerbal in. Kōmij jar bwe Irooj Jisōs kwōnaaj pād ippāer im kōjerbal er. Lewōj family in aerro Irooj Jisōs ilo aer ettoḷọk. O kōmij jar bwe Irooj Jisōs kwōnaaj pād ippāer. Continue favor eo aṃ Jane and Wonder, ña jar im kaṃṃoolol eok im nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo etan Jisōs. Koṃṃool wōt, amen. Hallelujah. Ewōr jet ej aikuj kemour ilo jibboñōn in? Hallelujah. Ikōṇaan bwe kwōn bōk aṃ peran im wōnṃaantak ñan ijin im leḷọk eok ñan Anij. Epād rūkaki rein ilo aer naaj jar im likūt peid ioom. Hallelujah. Rūkaki Juliam, kwōnaaj wōnṃaanḷọk im tōl kōjeañ im jar kōn kemour ioon kajjojo rein im rej aikuj kemour. Hallelujah. Hallelujah, jej jar. Irooj Anij, kōmij nōbar eok, kōmij kaṃṃoolol eok. Koṃṃool kōn ke kwōj pād ilo tūroon eo aṃ im kwōj lo armej rein. Kōmij kaṃṃoolol eok Jisōs kōn ta eo kwaar kōṃṃan ilo 2000 iiō ko remootḷọk. Eñin kōmij lo kemour. Ña jar bwe jabdewōt eo ej pād ilo nañinmej, ñan jino aṃ bōkḷọk nañinmej jān ānbwin. Nañinmej ejjeḷọk jikiṃ ilo ānbwin kein. Ij kautiej eok Jisōs kōn ke kwōj juon ri-kemour. Kōmij claim kemour eo aṃ, letok ioon kajjojo armej rein. Jabdewōt eo ej pād ilo online im ej tune in, ña ij barāinwōt jar bwe kwōn letok ñan e kemour. Ro raar jab kobatok kōn nañinmej ilo etan Jisōs, uñūr er. Jabdewōt eo ej kajjitōk jipañ Irooj Anij ioon bed, kwōnaaj jino aṃ kemouri. Koṃṃool Irooj, koṃṃool. Jabdewōt eo elōñ nañinmej in pokpok ilo bōkḷọk pokpok, bōkḷọk metak, ānbwin metak ṇe, aolepen men kein otemjej, cancer ejjeḷọk jikiṃ ilo ānbwin kein aṃ. Kwaar kōṃanṃan kōm ilo nemāmē eo aṃ im kwōj ba bwe kōmij men in kōṃanṃan eo aorōk tata Irooj Jisōs. Im kōmij aje wōj kōm, kōmij tōmak Irooj ilo ejjeḷọk kajoor, ejjeḷọk maroñ, ak kōn tōmak ilo kōm bwe kwe kwōnaaj letok ñan kōm kemour. Āindein kōmij jar ilo etaṃ Jisōs, ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Jen wōnṃaanḷọk im jar kōn aolepen ministry kein kajjojo. Hallelujah, Deacon Christopher, kwōnaaj wōnṃaanḷọk im jar kōn aolepen ministry kein. Ilo 1 Chronicle im 16 im 11 ej ba, koṃwin ilọk ñan ippān Irooj bwe en jipañ koṃ. Hallelujah. Im kabuñ ñan e iien otemjej. Wōnṃaanḷọk wōt Deacon Christopher. Jen bar jar. Iṃaan mejaṃ Anij Jemem ilañ, kōmij kautiej eok im nōbar eok ilo jibboñōn rainin Irooj Jisōs. Koṃṃool Irooj Jisōs, kōmij itok kiiō Irooj Jisōs im kajjojo ministry ilo jibboñōn rainin. Ña ij jar kōn āt rein Irooj Anij an KC Worldwide Irooj Anij, kōmij jar Irooj Anij, letok ñan kōm Irooj mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ Irooj Anij, am tōl kajjojo ministry Irooj Anij, kōmij jar Irooj Anij, eñin kōṇaan am ilo jibboñōn otemjej Irooj Anij, bwe kōmij kajjitōk Irooj Anij, kajoor eo aṃ, peran eo aṃ, mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ Irooj Anij, ilo am tōl ministry kein Irooj Anij, kōmij tōmak Irooj Anij kōn volunteer kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj. O Jisōs koṃṃool, kwe ilo būruon rein Irooj Anij rej ri-ānbwinnier Irooj Anij, kōmij kaṃṃoolol eok Anij bwe kwe ilo būruon rein rej jerbal Irooj Anij ilo KC Worldwide Irooj Anij, kōmij jar kōn rein rej volunteer Irooj Anij, kōmij tōmak Irooj Anij bwe kwōnaaj pād ippāer, leḷọk ñan er kajoor im peran Irooj Anij, kōmij kaṃṃoolol eok Anij bwe kwōj ilo būruon bar juon alen koṃṃool, lewōj kajjojo ministry ilo jibboñōn in rainin, ña ij jar ilo etaṃ Jisōs koṃṃool. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Jen wōnṃaanḷọk im jar kōn aolepen aikuj ko ad wōj kajjojo ilo jibboñōn in rainin. Ijeḷā ke ej jouj elōñ ad wōj men in aikuj. Ak jibwe pein ṇe epaake im kajjitōk ta men in aikuj an ilo jibboñōn in. Hallelujah. Ilo Pilippai 4:19 ej ba, innām aō Anij enaaj lewōj ñan koṃ men otemjej koṃij aikuji jān ṃweiie im aiboojoj ko an Kraist Jisōs. Amen. Hallelujah. Ilo kajjitōk ippān Minister Lunes bwe en wōnṃaanḷọk im jar kōn aikuj kein ad wōj im kōjeraaṃṃan kōj wōj ilo jibboñōn in rainin. Hallelujah. Ekwe jar ijo kwōj pād ie, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Anij ḷapḷap Jemem ilañ ilo jibboñōn in rainin kōmij itok ñan am kajjitōk kōn men in aikuj kein am Irooj Jisōs an kajjojo rein raar kobatok ilo jibboñōn in rainin Irooj Jisōs. Ña ij jar bwe Irooj kwōnaaj meet aikuj eo edik ñan aikuj eo eḷaptata ilo būruōm, aikuj ko me kōm armej kanniōk im bōtōktōk kōmij jab maroñ Irooj Jisōs. Kōmij kūr, ewōr unin am ñe ri-itok jibboñōn in rainin Irooj, kōmij itok bwe kōmin kajjitōk ñan Anij eo ej Kiiñ im ej Irooj im ejjeḷọk bar Anij ijellọkin. Kwōj inne, kwōj rainin, kwōj indeeo, kwōj Anij eo eobrak kōn jeraaṃṃan. Im jibboñōn in rainin ña ij jar im lewōj kajjojo rein raar kobatok. Ña ij jar kōn kajjojo rikaki, kōrā in rikaki Irooj Jisōs, ña ij lewōj tikōn rein im kōrā in tikōn, brother im sister Irooj Jisōs, ajri rein raar kobatok ilo jibboñōn in Irooj Jisōs. Ña ij jar bwe kwōnaaj meet aikuj kein aer ilo jibboñōn in rainin. Ña ij lewōj rikaki rein reḷḷap jinōm im jemām Irooj Jisōs, men in aikuj kein an Doctor James Marocco and Pastor Colin Irooj Jisōs. Ña ij jar kōn men in aikuj kein an Pastor Dodson and Pastor Peter Irooj Jisōs. Ña ij jar kōn men in aikuj kein an family kein aerro. O Irooj Jisōs, an kajjojo ri tōl ro im raar jab maroñ kōṃṃane ilo jibboñōn in rainin. Irooj Jisōs, ña ij jar bwe kwōnaaj barāinwōt meet aikuj kein aer. Ro me rej pād ilo jikin jerbal Irooj Jisōs, ña ij jar bwe kwōnaaj barāinwōt meet jerbal, aikuj kein aer ilo jikin jerbal. Leḷọk ñan er kajoor ilo ānbwin Irooj Jisōs, kōṃṃan bwe jet ro renaaj witness ilo jikin jerbal Irooj Jisōs. O ña ij jar im ij lewōj kajjojo site pastor im site minister ro rej lead ilo extension Irooj Jisōs, im family kein im member rein aer Irooj Jisōs. Ña ij jar bwe Irooj kwōnaaj meet kajjojo aikuj ilo jibboñōn in rainin. Lewōj kōm iuṃwin tōl kab aiboojoj eo aṃ ilo Irooj Jisōs. Favor eo aṃ, kwōnaaj favor e kōm Irooj Jisōs. Kōṃṃan bwe ijoko jabdewōt kōm naaj diwōjḷọk ilo ṃwiin im ilọk ñan kapoon iaḷ kein im jikin jerbal, ijoko jabdewōt Irooj ij jar bwe kwōnaaj pād ippem. Kōṃṃan bwe ta ko ri kōjdat eo ear planning ñan kōm ilo rainin, Irooj Jisōs ña ij jar bwe kwōnaaj cancel e Irooj Jisōs. Lewōj kōm iuṃwin rainin, kōṃṃan bwe Irooj kōmin jab kabūroṃōj eok im kabūroṃōj kōm make, kabūroṃōj Jetōb Kwōjarjar eo aṃ, ak kōṃṃan bwe Irooj Jisōs tōrerein kein aṃ renaaj eddekḷọk. Āindein ij jar ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Im aolep ren ba ippān doon, amen, amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Thank you ilo etan rikaki rein. Koṃṃool rikaki Damien. Juon, ruo. Ekwe, jouj im roñjake jidik ijeṇe. Ñan kōjjeḷā ñan aolep ri-aelōñ ro ekkar ñan